Tervitus, olen Raido Post ja selles videos me vaatame lähemalt Autodesk Design Suite pakette. Täpsemalt siis vaatame Infrastructure Design Suite paketi installeerimist. Teatavasti Autodeskilt on siis erinevaid suite pakette ja lisainfot selle kohta leiab autodesk.com suites veebilehel. Oma olemuselt suite tähendab lihtsalt seda, et see sisaldab mitut erinevat Autodesk tarkvara ja seda siis sõltuvalt nüüd suite paketist ehk siis selle iseloomust. Veel kord meie keskendume siin videos Infrastructure Design Suite paketile, klikkides nupul Learn More, kuvatakse juba täpsem info selle konkreetse suite paketi kohta ja hetkel huvitab mind Included Software, ehk siis vaadata, milline tarkvara sisaldub selles suite paketis. Nüüd need suite paketid võivad olla erinevates variatsioonides, hetkel me näeme, et Infrastructure Design Suite on kolmes erinevas võtmes, on Standard, Premium ja Ultimate ja nad lähevad siis vasakult paremale, ehk siis kõige parempoolsem sisaldab rohkem erinevaid tarkvarasid ja või mooduleid. Me näeme, et Infrastructure Design Suite sisaldab muuhulgas AutoCAD-i tarkvara, aga ka AutoCAD Map 3D-d, AutoCAD Civil 3D-d, erinevaid mooduleid, mis siis on mõeldud nendele üksikutele tarkvaradele, aga ka 3ds Max Designi, Revit-i tarkvara ning ka Navisworksi. Nii et veel kord sõltuvalt suite paketist me näeme siis, milline tarkvara millises eksisteerib. Minul hetkel on alla laetud just nimelt Ultimate pakett, teen selle brauseri akna väiksemaks ja tuleb arvestada siis sellega, et kui need installeerimise failid lahti pakkida, siis tegemist on üsna suure mahukusega. Hetkel ma näen, et Infrastructure Design Suite Ultimate 2015 64-bitine versioon on circa 40 gigabaiti. Olles selle alla laadinud, saab juba käivitada installeerimise setupist. Teen sellel topeltklõpsu. Seejärel toimub juba installeerimise alglaadimine. Kui alglaadimine on toimunud, siis on mul võimalik valida, mis moodi ma seda tarkvara installeerida soovin. No kaks enam levinud viisi on see, et kas ma soovin seda installeerida ainult ühte arvutisse või ma soovin ette valmistada nüüd selle installeerimise paketi, kuna ma kavatsen või plaanin seda installeerida siis mitmesse erinevasse arvutisse samade sätetega. Juhul kui ma soovin installeerida seda siis mitmesse erinevasse arvutisse samade sätetega, siis on mõistlik luua deployment, ehk siis sätete kogu. Selliselt ma teen need seadistused ühe korra ära ja hiljem on mul võimalik juba installeerida väga lihtsalt, ilma lisaküsimusteta. Meie hetkel liigume edasi ühekordse installeerimisega, kuid enne, kui ma klikin Install nupul, ma tahaks tähelepanu juhtida ka sellele, et siin on Install Tools and Utilities. Kui ma klikin sellel nupul, siis esmalt palutakse mul nõustuda litsentsi tingimustega. Juhul kui see on minu esmakordne Autodeski tarkvara installeerimine, siis tasub litsentsi info kindlasti läbi lugeda. Seejärel I accept ja next. Seejärel kuvatakse mulle juba need lisa pluginad või lisa väikesed tarkvarad, mida ma ka põhitarkvarale lisaks saan installeerida. Kuid miks nagu tasub siit kõigepealt need sätted üle vaadata, on see, et üsna tihti me lihtsalt neid lisa pluginaid ei vaja, vähemasti esmase installeerimise käigus. Võibolla hiljem tekib vajadus, siis me saame seda kõike muuta, kuid tihti peale päris mitmed asjad on siin juba kohe vaikimisi valitud. Näiteks 3ds Maxi programmeerijatele mõeldud, SDK, seda ei taha. Näiteks AutoCAD Civil 3D Object Enabler, juhul kui ma kasutan enda arvutis ainult Civil 3D-d ja näiteks ei ava AutoCAD Civil 3D jooniseid selles samas arvutis, näiteks AutoCAD LT-ga või ka miks mitte DVG TrueView-ga, siis mul sisuliselt seda Object Enablerit ei ole vaja installeerida ja kui hiljem peaks tekima vajadus, saan ma seda siit samast dialoogis teha. Nüüd lisaks sellele ma mainisin, et saab installeerida nii ühte arvutisse korraga või siis ette valmistada see installeerimise pakett. See ühte arvutisse installeerimine hargneb veel kaheks. Ma saan kasutada niinimetatud üksiklitsentsi ja võrgulitsentsi. Jällegi meie piirdume siin üksiklitsentsiga, mis tõttu võrgulitsentsi haldurid ei ole meil jällegi vaja installeerida. Ehk siis Network License Manager, selle linnukese võtan siit eest ära. Autodesk CAD Manager Tools sisaldab töövahendid, mis võimaldab Autodeski tarkvara sellistes üldsätetes paremini hallata. Selle ma jätan sisse. Lisaks on Autodesk Content Service, ka selle lülitan ma sisse, mis siis võimaldab mul infot või siis sisu jagada üle võrgu ja seda ka otsida. Ehk siis kui ma töötan näiteks firma võrgus, siis on mul võimalik lihtsamini jagada enda tehtud teiste osapooltega. Revit tarkvara kasutajatele on mõeldud Revit server, ka seda ei ole esmases installeerimises meil vaja. Ja ka programmeerijatele jällegi Revit
Software Development Kit, mis küll vaikimisi ei ole valitud, kui seda peaks soovima, siis panen linnukese siia ette. Ja lisaks sellele on ka siin kõige ees siis ka Autodesk Robot Structure Analysis Professional SDK jällegi siis programmeerimiseks rohkem mõeldud või enda töövahendite loomiseks, jällegi, et linnukes siin ees ei oleks. Seejärel, olles selle üle kontrollinud, ma lähen back nupuga tagasi, veel kord back. Nüüd enne, kui ma liigun põhitarkvara installeerimise juurde, tasub üle vaadata ka installeerimise abifailid ja ka süsteemile esitatavad nõuded. Need lingid on leitavad selle dialoogi akna vasakus servast. Kõigepealt on Installation Help. Kui ma klikin selle peal, siis kuvatakse veebileht, kus ma leian lisainfot tarkvara installeerimise kohta. Nii et see on esimene koht, kus leida siis abi installeerimisel tekivate küsimuste kohta. Teen selle akna korra väiksemaks. Seejärel on System Requirements. Klik sellel lingil ja mulle kuvatakse süsteemile esitatavad nõuded. Ja seda sõltuvalt nüüd erinevatest tarkvaradest, sest suite paket sisaldab erinevaid tarkvarasid ja erinevatel tarkvaradel on mõistagi ka erinevad nõuded süsteemile. Nii et jällegi tasub korra üle vaadata. Teen selle akna korra väiksemaks veel ja ka readme. Klikkides readme peal mulle kuvatakse tarkvara põhine lisainfo, mida võiksin ja peaksin teadma selle tarkvara kohta. Näiteks võtan AutoCAD Civil 3D readme, siis näen lisainfot selle tarkvara kohta. Teen uuesti selle akna väiksemaks ja nüüd juba liigun edasi põhitarkvara installeerimise juurde, klikkides nupul Install. Jällegi toimub installeerimise sätete alglaadimine. Kuvatakse taas litsentsi info, jällegi kui on esimest korda Autodesk tarkvara installeerimine käsil, tasub sellega tutvuda, seejärel I accept ja next. Nüüd on mul võimalik valida, millist litsentsi tüüpi ma soovin kasutada. Nendeks on standalone, mis on siis üksik litsents, kasutan ainult ühes arvutis, või network. Network tähendab siis seda, et see tarkvara on installeeritud näiteks mitmesse erinevasse arvutisse ja litsentsi haldab litsentsi server ja seda siis sõltuvalt litsentside arvust saab ka tarkvara käivitada korraga nii mitmes masinas, kui parasjagu on litsents. Juhul kui võrgulitsents võtta, network, siis mõistagi me peame ära märkima, millises arvutis see võrgulitsentsi haldaja eksisteerib. Kuna meie siin installeerime üksik litsentsina kõik tarkvarad, siis ma liigun tagasi standalone peale. Kuid juhul kui peaks sul tekkima lisa küsimusi, siis tasub vaadata jällegi Installation Help, mis sisaldab ka võrgulitsentsi installeerimise koha pealt lisa nõuandeid. Mul on võimalik tarkvara installeerida prooviversioonis, seda siis 30 päeva, või juhul kui mul on seeria number, siis saan selle kohe ka sisestada. Hetkel mina valin prooviversioonina. Prooviversioonina installeerides ma saan ka hiljem need tarkvarad aktiveerida. Ehk siis ma ei pea teostama uut installeerimist. Võin teha seda 30 päeva jooksul või juhul kui 30 päeva on möödunud, siis on ainsa võimalusena mul just nimelt tarkvara käivitamisel see aktiveerida, vastasel juhul ma sellega tööd enam teha ei saa. Taas klikin jällegi Next. Seejärel, kui tarkvara nimekiri on laetud, ma saan hakata seadistama installeerimise sätteid igale üksikule tarkvarale ja muuhulgas ka siis valima, kas ma üldse seda konkreetset tarkvara soovin installeerida või mitte. Ja alustame siis ülevalt alla. AutoCAD Civil 3D 2015, sellest on saan varasemalt ka rääkida juba, nii et käime kiirkorras üle need põhiinstalleerimise seaded. Ma klikin lihtsalt sellel konkreetsel tarkvaral ja see avab mulle siis need lisaseaded. Muuhulgas ma saan valida, kas ma soovin ka installeerida Autodesk Storm and Sanitary Analysis, mis on kanalisatsiooni ja sademe vee modelleerimise pakett. Valin selle. Seejärel ka ristlõigete redigeerimise loomise töövahend Subassembly Composer, mis on siis enne kõike mõeldud teeprojekteerijatele. Valin ka selle. Exchange Featured Apps võimaldab mul lisada AutoCAD Civil 3D tarkvarale erinevaid lisa pluginaid. Autodesk AutoCAD Performance Reporting Tool võimaldab siis koguda lisainfot AutoCADi tarkvara ressurssi kasutuse koha peal. Autodesk BIM 360 Add-in lisab BIM 360 tarkvarade lingid, nii et oleks mugavam infot vahetada. Kui ma kerin alla poole, saan ma valida juba tarkvara sisu, mis installeeritakse. Üldjuhul mina alati installeerin ka niinimetud vertikaal toote, mis siis sisaldab lisafunktsionaalsusi lisaks AutoCADile ka AutoCADi versiooni. Ehk siis
Autodesk AutoCAD Civil 3D 2015 as AutoCAD, siin ees on linnukene ja soovin selle kohta saada ka desktopile ikooni. Seejärel ma saan valida juba riigiti, millist sisu soovin lisada. Mind huvitab hetkel ainult Civil 3D Metric. Kirin jälle alla poole. Configurable Folders, juhul kui ma installeerin tarkvara firma siseselt mitmesse erinevasse arvutisse samas võrgus, siis on mõistlik, et teatud osa installatsioonist paikneb võrguketta. Hetkel mina installeerin aga selle ainult ühte masinasse, mis tõttu ma jätan selle sektsiooni puutumata. Nii nagu vaikimisi on. Installation Type üldjuhul töötab typical üsna hästi, kuid mul on võimalik valida siit ka Custom, seejärel ma näen lisa seadeid, mida parasjagu installeeritakse, muuhulgas siis ka Autodesk 360 for AutoCAD, mis on siis Autodeski veebiteenus, sellel eksisteerib ka tasuta konto võimalus ja paljudele tuttav Express Tools, mis on ka valitud. Juhul kui installeerimise käigus on ka tarkvara uuendusi saadaval, siis on võimalik need lisada koheselt installeerimise käigus, mis on lihtsalt mugavam viis tarkvara installeerida ja seejärel olemegi jõudnud lõppu. Kui ma klikin nüüd uuesti sellel AutoCAD Civil 3D tarkvara nimel, suletakse see konkreetne seadistusaken ja ma võin liikuda järgmise juurde. Autodesk InfraWorks on siis planeeringute tegemise tarkvara, lähemalt infot leiab Autodeski veebilehel, siin ma saan valida lihtsalt installeerimise kataloogi, kuhu see lisatakse, service packs, ehk siis uuendused, neid hetkel ei ole saadaval, klikin uuesti InfraWorks nimel. Autodesk Robot Structure Analysis Professional on siis mõeldud konstruktsiooni arvutuste läbiviijatele, on ta siis osalt seotud ka Autodesk Revitiga, klikin sellel, jään hetkel siin typical variandi juurde, siin ma ka näen, et sellele tarkvaral on saadaval ka uuenduse pakett, sellisel juhul ma klikin nupul download ja laen selle alla. Täpselt analoogselt toimub ka see teiste tarkvarade puhul, juhul kui installeerimise käigus on, saadaval juba uuenduste pakett. Seejärel liigun veel alla poole, ma näen, et rohkem seadistusi siin ei ole, sest klikin uuesti Autodesk Robot nime peal ja liigume edasi. Autodesk Revit 2015. Siin ma saan jällegi valida BIM 360 liidese, kas tehakse ka desktopile ikoon ja soovin Discipline. Nüüd juhul, kui ma kasutan suite pakette, siis lisatakse just nimelt Autodesk Revit tarkvara, aga mul on endiselt võimalus valida, et juhul kui ma töötan ainult arhitektuuri valdkonnas, siis ka arhitektuuri Discipline on mulle ainult oluline. Hetkel mind huvitavad aga kõik Discipline'id, ka eri osad ja konstruktsioon, sest ta jääb siin Discipline All. Mul on võimalik siin ka valida, millise riigi terminoloogiat kasutan, jään Ameerika peale, mul on võimalik seadistada, kus on projektide vaikimisi rada, Project Pass. Jällegi ma näen, et ka Revitile on siin saadaval siis uuenduste täienduste pakett, klikin ka siin download nupul. Pakett on alla laetud, rohkem seadistusi siin sektsioonis ei ole, klikin uuesti Autodesk Revit nime peal. Visualiseerimise fännidele on siis ka Autodesk 3D Max Design, klikin sellel ja saan valida erinevad lisaseadeid, muuhulgas kas soovin võrgu renderdust kaasata, Autodesk Backbone, juhul kui ma töötan AutoCAD Civil 3D-ga ja soovin vahetada siis projektinformatsiooni 3D Max Design vahel, et luua siis kõitvaid visualiseerimisprojekte, siis kindlasti on minu huvisfääris ka Autodesk Civil View 2015, kas lisatakse desktopile ka ikoon, ka see on valitud, siin hetkel uuenduste pakette ei ole. Klikin uuesti Autodesk 3D Max Design nime peal. Seejärel Autodesk AutoCAD Map 3D planeeringute tarkvara, ka siin ma näen osalt samasid sätteid, mis ka AutoCAD Civil 3D juures, sest ta ei hakka seda osa üle rääkima. Ka selles osas luuakse AutoCADi profiil, nõustun ka sellega. Installeerimise tüüp saan valida jällegi kas typical või custom, analoogne AutoCAD Civil 3D-le, võtan sest ta puuesti typical, luuakse ka desktopile ikoon ja rohkem sätteid ei ole. Klikin uuesti AutoCAD Map 3D peal. Autodesk Navisworks Manage, klikin selle peal. Kindlasti ma soovin lisada ka Exporter plugins, mis võimaldab mul mugavamat erinevatest Autodesk tarkvaradest välja saata Navisworksile söödavaid faile või mudeleid, installeerimise tüüp, võin võtta korraks custom, et näha, mida veel lisatakse, seejärel typical uuesti ja ülejäänud seaded jäävad samaks. Klikin uuesti Navisworks peal. Seejärel Autodesk AutoCAD Utility Design, mis on siis mõeldud elektriprojekteerijatele, tegemist on jaotusvõrkude disaini tarkvaraga, 3D mudelitel baseeruvaga, klikin sellel. Jällegi, kuna tegemist on AutoCAD põhise tarkvaraga, siis osad seaded on siin samad. Installation Type näiteks, võtan uuesti Custom, jällegi näen tuttavaid seaded,
seadeid juba, sestap võtan uuesti Typical ja rohkem põhiseadistusi siin ei ole, sestap valin uuesti AutoCAD Utility Design. Mul on võimalik installeerida ka lihtsalt puhast verd AutoCAD, ehkki me eelnevalt valisime, et me saame käivitada need AutoCADi platformil baseeruvad tarkvarad ka lihtsa AutoCADina, on mul võimalik installeerida ka täiesti lihtne AutoCAD 2015 täisversioon. Võin klikkida siin korraga selle peale, et vaadata jällegi lisaseaded, juba tuttavad seaded taas, custom alamsätted ja võin selle seerel sulgeda. Jätan ka selle linnukese siin sisse. Seerel on Autodesk Recap. See on tarkvara, mis võimaldab töödelda laser skaneerimisel saadud punkti pilvedega. Point Cloud on siis ingliskeeles. Kuna sellel tarkvaral lisaseadeid ei ole, siis ka siit ei avane mingit lisamenüüd. Liigun veel alla poole ja ma näen, et siin on Autodesk Revit Content Libraries. Klik selle peal. Siin ma saan valida, milliste riikide sisu ma soovin Autodesk Revit tarkvarale lisada. Juhul kui ma Autodesk Revit tarkvara ei soovi installeerida, siis ei ole mõistagi vajalik ka Autodesk Revit Content Libraries. Mina võtan hetkel linnukesed siit kõikidest ära ja võtan ainult US Metric. Seejärel Default Content on mõistagi ka see ainukene. English US Metric. Jällegi lisaseaded, rajad, kust mingit sisu leitakse, installeeritakse. Olulisem siis, kui installeerin tarkvara mitmesse firma arvutisse, samas võrgus. Liigun ülesse tagasi, klikin uuesti Autodesk Revit Content Libraries peal. Seejärel Autodesk AutoCAD Raster Design. See tarkvara võimaldab raster graafikat, ehk siis pildi infot, teisendada vektorgraafikaks. Siin ainsama lisaseadena me näeme ainult täienduspakette. Seda hetkel saadaval ei ole, sest ta sulgen ka lisaseadete osa. Ja Autodesk 360, mis on Autodeski veebiteenus, klikka selle peal korra, siin on ainult valitud siis Enable Autodesk 360. Veebiteenus, mis võimaldab Autodeski tarkvara kasutajatel paremini ja efektiivsemalt disaini jagada erinevate osapooltega. Ehk siis see teenus on saadaval ka tavalise interneti brauseri vahendusel, see on saadaval ka tahvelarvutitele, ehk siis erinevat liiki disaini infot saab vaadata erinevate brauserite või seadmetega. Ja selleks ei pea omama tasulist kontot, Autodesk 360 alla saab teha ka tasuta konto, selleks et just nimelt jagada disaini infot ja seda ka kommenteerida, mis on projekteerimise disaini igapäevane praktika, kus me jagame disaini infot ja soovime siis selle kohta arvamust jagada või parandusettepanekuid teha. Jällegi klikin uuesti Autodesk 360 peal. Olles nüüd üle vaadanud tarkvara põhi seaded ja ka valinud vastavate linnukestega, milliseid tarkvarasid ma soovin installeerida, milliseid mitte, saan ma veel valida ka raja Installation Pass, kuhu see installeeritakse, millisele kettele, mina panen hetkel C-kettele, ehk siis vaikimisi asukohale, ja paremas servas ma ka näen ligikaudset kõvaketta ruumi, mida vajatakse installeerimise käigus, ehk siis hetkel minul circa 25 gigabaiti. Seejärel ma saan juba liikuda edasi ja klikkida nupul Install, sõltuvalt tarkvarade arvust ja ka erinevate pluginate, sätete valikutest, hakatakse neid üksikuid juppe installeerima ja ma näen ka selle installeerimise akna paremas servas, kui palju neid üksikuid pluginaid või tarkvarasid siis kokku on. Hetkel ma näen üsna suurt numbrit, 89, aga see sisaldab ka lisaks erinevaid vajalike Windowsi täiendusi. Nende hulgas on mõistagi ka need põhitarkvarad, näiteks circa 10 põhitarkvara on ka siis selles 89 mahu sees. Peale installeerimist kuvatakse meile veel kokkuvõtte, kas tarkvarade installeerimine õnnestus ja seejärel desktopi peal me näeme juba ka eraldi seisvalt kõiki neid ikoone, mida parasjagu tarkvarade installeerimise näol valisime. Seega võin sulgeda vastava dialoogi, klikides nupul Finish. Mulle kuvatakse teavitus, et soovitav on Windowsile teha restart, enne kui siis mõne üksiku tarkvara käivitan. Hetkel küll klikin No peal ja seejärel näidatakse mulle taas dialoogi, kus ma saan siis nõustuda Autodeski poolse tarkvara kasutustingimustega. Klikin nupul I agree. Seejärel kuvatakse mulle juba dialoog Autodesk Application Manager. Tegemist on lisa väikese tarkvaraga, mille kaudu on mul lihtne kõiki Autodeski tarkvarasid uuendada. Näen seda paanilt Updates, kui peaks olema saada mõni tarkvara uuendus. Hetkel neid ei ole, sest klikin nupul Close.